хулухъалъ гьавурав чи вуго хварав чих, гӀарцуца гьавурав чи вуго хварав чи, тухум-кьибилалъ гьавурав чи вуго хварав чи, чи вукӀине ккола жиндирго гъиналъ гьавурав чих. Аллагьасда цевеги гӀадамазда цевегих. Гьев чи вуго заслуженный, жинца тӀадегӀанлъи Аллагьас жиндие кьурав чих. БичӀчӀулев гури. Къасе ругьизегӀан хъулухъаласа вахъарама кив вугев лъаларуго валагьизе кколев чи гурищха, хъулухъала вугеб махаги вукӀизе ккола гьебго макъамалах. Гьебго макъамалах. Гъодинал жал нилъеца хӀарамаха гӀадамазул нилъедехун ненависть бижул. Нилъедехун ненависть бижула гъозул. Щай гӀадамал руго чӀухӀи букьуларел чих. Аллагьасеги букьуларо чӀухӀи, бищун рихараб жо буго Аллагьасда щиб жо? Аль-кибру. Аль-кибруха. Цин кибру букӀи букӀунгутӀи лъалавда дур хьвадиялъ. Дуца цо хъахӀалда хъахӀаб бугин, амма чӀегӀералда чӀегӀераб бугин абураб жо чӀухӀи кколаро гьеб абизе кколеб жо. ЧӀухӀи буго чиясул тӀабигӀаталъ бихьизабулеб жо. ГӀарац щвараб махалъ, ака-машиналда рекӀараб махалъ кинасул квербачиял лъугьулев джипалда улев гӀадан чи вихьулев гьечӀо. Гурищха, киного жиндихъ вачӀизе къварагӀун буго кверал ачизе, кверал ахъизе. Гуриха, гьединан чи рукӀизе бегьуларо. Цинги къасе ругьизегӀан Аллагьасул хӀукму-къадар аде щванани, авария ккун букӀа, тукьа букӀа, цинги ухьизеги ухьун, анлъуча чури чурун улев гъожан валагьизавун. Гьев чи къватӀивги вукӀизе ккола гьагъабго куцалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, бичӀчӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.